Жанымды тыншытпайды сезім деген. Қалай жүр япырау төзіп денем. Қаншама күндер өтті дамылдамай, қаншама түндер өтті көз ілмеген. Білмеймін, не іздейді сезім менен. Белгілі шегі де жоқ, жоқ тұрағы, белгісіз қайда апарып соқтырады. Не сезім мені бір күн отқылады, не сезім мені бір күн жоқ қылады. Адамның сезімінен сезіктенбе. Сезімді сезіне біл, төзіп көнде. Ақыл мен парасат бұғынады, шынайы, шын сезімге кезіккенде. Сүйеді екем, сүйеді екем сені мен. Артық көріп көктемнің лебінен. Сен туралы жырлайды екен құс біткен, махаббатты алып ұшып көгіме. Жеңіл ғана сенің аяқ басқаның, ұқсамайды жүрісіне басқаның. Сенің жайлап үн шығармай күлгенің, ұқсамайды күлкісіне басқаның. Сенің көзің қара демес, көк демес, ол бір ғажап жарқыраған от телес. Сенсіз жерде жыр туындап кеудемде, сенсіз жерде қызыл гүлде көк демес. Да көрем таң нұрын. Аязын қыстың, аяулы жаздың жаңбырын. Алтынға мейлі толмаяқ қойсын сандығым. Ризамын саған тағдырым. Шаршаған шақта шақырып сені жекпе-жек. Басыма менің бақыттан басқа төкпе деп тағдырым саған. Жүріппін босқа өкпелеп. Өшпесті етіп өмірдің жазған бұл заңын. Түсінбей кейде тосырқап менің жүр жаным. Кеудемде мұна өзің сыйлаған бір жалын. Лапылдап жатыр тағдырым саған. Ризамын. Сенің көзің түпсіз терең, тұңғиықтан жаралған. Сонда жатыр менде жүрген орындалмас бар арман. Сенің көзің көкте күннен, жерде гүлден нәр алған. Шашың сенің жан баспаған шапандағы қар орман. Қас кірпігің қарлығаштың қанатындай қап-қара. Үлбіреген жүзің сенің ақ жібек пе мақтама. Әсем басың әп-әдемі мүсініңе жаққана. Шиедейін еріндерің қызарып тұр шоқтана. Әсем басың әп-әдемі мүсініңе жаққана. Шиедейін еріндерің қызарып тұр шоқтана. О-о-о.